Apa nih? As. Joran saya nih kawan. As. Halo kawan, salam sehat, sukses selalu untuk kita semua. Jumpa kembali bersama saya Kanyuman 9000. Hari ini kembali saya mancing kawan. Selalu target utama saya itu wader kawan. Wader yang sensasinya mantul kawan, mantap betul. Mancing kali ini spotnya di area dekat nih kawan, tegas peliatan nih spot yang pernah saya pancingi beberapa hari kemarin kawan. Oke kawan, ikuti terus bagaimana keseruan kita mancing. Mantap. Jangan lupa subscribe. Ya, ini masih turun mencari lokasi spotnya kawan. Mancing hari ini bersama kembali dua teman saya, itu ada Pak Ari dan Wayan, itu udah di depan mereka. Spotnya agak lumayan nih perjalanannya kawan. Apa itu dicari Pak Kadek? Teman saya Pak Kadek. Ya Mego, pelan-pelan Pak Yan. Hah? Hujan gerimis, ini mendung juga. Kita udah persiapan nih, mantel udah bawa kalau hujan. Ya, spotnya ini kawan, kita sudah sampai nih. Ini spot yang pernah saya pancing kemarin ini. Semoga ada samaran wadernya lagi kawan. Oke, ikuti terus kawan. Oke kawan, mancing kali ini saya pakai teknik dasar nih kawan. Pakai timah dan umpannya saya gunakan cacing nih, cacing merah kawan. Oke, saya lemparan pertama ini. Semoga ada wadernya kawan. Nih saya coba joran saya yang lagi satu. Umpan saya gunakan ini campuran roti dan kuning telur kawan. Pakai teknik melampung ini. Piung, lempar. Strike awal kawan. Strike awal. Aduh, lepas mocel kawan. Aduh, saya coba lagi kawan. Wes, apa nih? Joran saya nih kawan. Mantap. Woi, di sana juga strike kawan. Woi, sama ini double strike ini kawan. Mantap ini kawan, mantap. Mantap ini. Cuma sedikit nyangkut di mulutnya ini. Oke. Mantap kawan, cari lagi. Nih. Aduh. Ulung. Jatuh kawan. Pak Ikonya udah lempar ini. Lemparan pertamanya ini. Waduh. Strike ya. Mantap. Strike dia kawan. Lumayan itu. Cari lagi.
Ces. Lempar lagi nih, joran andalan, lempar lagi. Strike lagi dia. Mantap. Mantap itu, mantap. Wih. Saya masih song ini. Cari lagi. Tak kena. Baby ini baby. Lumayan. Just cari aja. Plung. Baby sana naik. Mantap. Plung, cari lagi. Nyampa maksud. Tuh, di sana strike lagi pak adeknya. Mantap itu pak adek. Wih. Mantap. Kenapa kedek? Goreng kering. Coba geser dikit, ini. Di mana? Strike lagi dia. Deket di sini kawan. Strike terus dia nih kawan. Mantap nih. Mantap. Plung. Nice. Bergoyang. Strike mana tuh Pak Kadek? Nggak kelihatan Pak Kadek. Mantap. Ini Raja Wader ini. Rasakan, Bos. Mantap. Strike lagi. Padahal umpan sama ini. Tekniknya beda mungkin ini. Strike lagi. Mantap itu. Oke kawan, bergeser lagi nih, cari spot yang lain nih. Tetap di aliran kali ini kawan. Wih, mantap itu. Mantap kawan. Besar ya kawan. Mantap sekali kawan. Belum. Baru mau pindah strike lagi nih. Coba cari lagi. Right. Strike. Mantap kawan, mantap. Lumayan. Waduh.
Bos. Es strike juga ini. Wih, mantap ini, mantap. Double strike. Plung. Aduh. Cari lagi. Es.